Bia kä mal kä Nuer Eye Channel, mi ji̱ ram ji̱ dit, go̱rɛ bi subscribe. Kä mi ji̱ ram mi te thi̱n wun, go̱rɛ bi notification bell bi jal lɛ bi ko̱r yom ci ni do̱r upload, bi mɔna ji̱ kɛ pɛt. Gɔaa, bia ti kä mal. Gɔaa, bi subscribe mɔna bi ci twany, bi ci moc like. Kä bi notification bell bi ci twany kɛ mi ca do̱r upload bi mal ji̱ kɛ pɛt. Gɔaa lɔ. Ɛn walɛ kɛ cäŋ 17 kä pay dhiecdiɛn ruɔ̱n 2025. Ci dec ni Ethiopia cikɛ jiɛn cikɛ wä kɛ ruac kɛ dec ni tin ci ben la dec ni SSPDF. Kɛ bɛ kɛn kɛ bɛ thiec kɛ lot dan bi kɛn guamɔ kɛ jɛ. Ɛnɔnɔ cikɛ dol tok ni mi dan kɛ run waŋ ka thin. Mɛn mi ci piny thiaŋɛ. Ɛn bi kɔn lot ku jik bi ci nɛy la nyɔk ŋa̱cä bi nɛy ku ka̱m yɛn nyɔk. Nyan dol nɔmɔ. Dol, dol i̱ cuŋä. Dol i̱ cuŋä. Tämɛ, tämɛ, tämɛ go̱o̱r, tämɛ go̱o̱r nyuur. Thilɛ taab. Ok, ka win, wä nyuur. Ok. Ka kä bi duɔl ku pay gɔaa. Kɛn tin jɛ wä diɛn wä kɛ. Ca kɛ lɔr, wä lɔ wä. Kɔn a liŋ ru cuŋä. Kɔn a liŋ ru cuŋä. Ahmed el Gwajin. Sere. Hal. Ɛ kumɛ. Ɛ kumɛ dar, ɛ kumɛ di lɔŋ. Ɛ kumɛ tɔt. Kɔn dual, dual na, dual na ba. Dual na ba. Jiök ɔ tɔt ɛ na dual. Ai, jiɛ, ci kɔn dee caŋ nɔŋ nɛ. Ci kɔn dee caŋ nɔŋ nɛ mi jiɛ. Cɛ dee wä liŋ. Dɔɔl di kɛ nuarɛ. Kui̱c mi ti nuarɛ diaal ti nɛ nyi. Kui̱c mi ti nuarɛ. Kui̱c mi nyɛn kɛ kɛn man mi lɛl.